Onda kala nale andi kongo omutonateli gwegumbo lyandje. Otandi mu pula ngula ngo ta kala hala a longele megumbo lyandje. Nda dhimbwa okulombwela meme kutya onda thika. Yakwetu andi mu lombwele andi ti ngiini? Inandi hala okumutula momalimbililo. Meme, ongaye Sindana andi popi. Mumwandje wa thika onda li ndili momalimbililo. Wa thika nawa? Onda thika nawa meme, ino kala wu li momalimbililo. Osho ngaa chili aye ku tonatele nawa. Eeno meme, a tonatele ndje nawa. Atu gandja olupandu kuKalunga. Ino dhimbwa mpa wa za mumwandje. Kala wu na etilokalunga alushe. Itandi dhimbwa meme, andi galikana alushe. Ngele ope na sha sha enda po, ino dhimbwa okudhengela ndje. Andi ku dhengele meme. Ondi ku hole chinene. Andi yi kombaanga, kala wa mangulukila egumbo. Ngandi ndi ka konge sha shokulya.